Tips membersihkan noda sisa makanan, noda kunyit, dan lain-lain di baju. Ini baju mainnya gendis bun, yang banyak noda bekas makanan, sudah lama dan berkerak. Aku coba bersihkan dengan racikan baking soda, dikasih vanish pink, dan sabun cuci piring. Terus kita aduk ya bunda campuran itu sampai jadi pasta. Lalu oleskan ke noda, digosok-gosok sampai bersih. Racikan ini juga bisa buat noda sirup obat batuk, noda kunyit, coklat, permen, dan lain-lain. Setelah hilang nodanya, bilas dan cuci baju seperti biasa bunda dan dikeringkan. Dicoba deh bun, insya Allah berhasil. Di aku sih berhasil ya bun. Next mau tips apa lagi ya? Jangan lupa di like dan subscribe untuk tips lainnya.